Puilano lamsago Hamjakmani Khorango Khaklayo norok kahamno tongkhana hne takoktei bukuksong ani sekangni bithini video no nayoi ketal video ketal bithini bagai comment khlainai takoktei bukuksong no ang sanai daktino mannai norokni comment ni video hake tinibo ang norokni bagai ketal important sakhamni video tui phayo awni bagai ang koinai nang o channel ni ketal views ungui tongkhe subscribe khlaiye bell icon no click khlai ready tei nai tongdi puilenismi paithak jara takhokte bukhukchong kheto panthor rangri tei rangsak ruphai bebak no chini sampod phia aboni slai teibo sampod kotor kukhke chini sak bahan buthai abose jotni slai kahamkuk tongnani nangnai hake aboni bagino tini angrokni bagai kisamisa sak kaham tongnani bagai obahai chamungni bisingtui no chini sak kahamongo tai chamungni bisingtui no chini sak dera manibo tongo aboni bagino angrokna tini obahai ketal video angrokni bagai tui phaimani norok bayang tini salainai hake hindi kok kabang sayawi sung sakham ni kok ni bekhak sung thanglai obo ongkha phungo Chamani Hamya number 1 phungni chamungo is powder ganang abo hai ruti eba cake rokni no tasari abo hamya abo chini gas lom sarwo sakni ombol no derarewo aboni bagai is powder by namjak ruti eba cake rokno phungo ok buksawo tasadi number 2 kutui eba misti bo hamya arwo insulin tongo insulin chini bohokni ogne soino dererwo tei gas snambo abni bagai phungni ok buksawo kutui eba misti no chamani hamya tai ok kutui chamungni bisingtui chini diabetes beram hamya rokbo khlaio number 3 ok buksawo thailik chaimania orwo magnesium tei podrepot mineral tongo abo bai chini liver no acids nambo tai bohogo tai chini sak bahan buthiyo gas nambo aboni bagai phungni ok buksawo thailik tasari number 4 sosa abo chini bagai chamung kahamno phia phungni ok buksawo sosa chamani hamya aro amino acid tongo abo chini sago hojom derarui mano tai number 5 phungni chamungo jung mosla kolom ganang mui tasadi abo bai jung sapung no tongthokmung mania busago belai tongthogya soriwo tongthogya angui tongo aboni bagai no phungo jung phungni chamungo mosla kolom mui chamani hamya number 6 tomato tai nespati bothairok bo chini bagai kahamno phia phungni ok buksawo abo chaimania tamni bagai arwo tartarik acid tongo hake a tartarik acid ni bisingtui chini sago gas rok snambo tai number 7 cold drink bo hamya cold drink eba belai tui kesang jung phungni ok buksawo nangmani hamya kisa kutung khlai tunglulu khlai nangkhe belai hamkugo tai number 8 hangke jung salbrung purum kabang ma borok phungni ok buksawo cha coffee nanglayo cha coffee bo hamya aro coffee tongo abo chini pak stoli eba danto pramao hojomni phan sikmawi hrewo aboni bagai phungni ok buksawo cha eba coffee rok nangmani hamya tai number 9 jung phungni ok buksawo alcohol eba swak nangmani hamya abo belai kheno chini sak bahan buthino dererewo aboni bagino takhukte bukhukchong norok khanawi mankhana tai sawi mankhana je samung phungni ok buksawa chakhe
chini sak kaham tongnani no dera rewo. Aboni bagui no o ang norok no sawi khnari mani omorok no phungni okbuk sawa sayawi tongmangke hambo. Hambai paithak jora nai tongmani bagui norok kaham kereng no tongdi. Tewisa haino hai malainai buskangni video hambai.